खोनादे नों निजिनि सा निजिनि नोंगै आंनि मुंगै आरो लुकुनि थानाय पिन्नानि आबो बेलाय दं थ'थ' ककब्ले नों गोथां दंहायसै आंनि ककमा पिन्नाब्ला हा गोथां दा दंनो नों दा बुं सालथांग्रिदों नों Khulumka naitung nai khapangni joto takuk tai bukuk songno ani mung Mirinal de Perma ang tini non besango phaimani main karon ka haisi sini tipara hasteni Kokborok Toke khaitini wo kotor ke sini mung manjak sini bonong bonang Binod de Perma bo cancer bemar manjagi tabuk bini langba belai jangjala kalai tongo moni bagai seng phadi jotono palbak sake bini treatment ni bagai bono seng joto mansak Chubalayane screeno bini account detail logrujak to nok jotono bono help khaidi tai o video jara nai tongnai rok ba nugui tonghanke o video norok kabang ke share khaidi tai seng bono dati hami pasatjung ni seng bini bagai surelayane ke angasung sanamo jongo norok joto mansak bini bagai kisa Chubachu Khwlai jakodi engke ang tipra hasteni joto artist rongno ba ang koinamo chongo norok bo bini bagai kisa Chubachu Khwlai jakodi engke ang asung sanamo chongo jotono hanhai